Tere hommikust. Hakkame vaikselt pihta, sest aeg on tegelikult sealmaal. Saalis siin on meil ju täpselt käpputäis osalejaid, et teiega on lihtne. Suur osa teist on kindlasti ekraanide taga mugavalt kodudes, aga see ongi nüüd minu hääl ütleb teile, et praegu on aeg tagasi tulla nii köögist kohvi tegemast kui igast muudest ettevõtmistest. Mina olen Mihkel Toomas Välimäe, olen täna teie moderaator, räägin paar sõna juttu vahepeale, aga enne sellest, kui me hakkame rääkima IT-st elanikkonna kaitses, oleks natuke vaja teile aidata ka kaasa jõuda, et mis meil juba olemas on, mida see üldse tegelikult tähendab ja kes me oleme, miks meie oleme kõige õigemad inimesed täna siia tegelikult tulla ja rääkima teile ja kutsume teid üles siis kaasa mõtlema ja endaga aktiivselt suhtlema. Aktiivne suhtlus just ongi tänase töötoa, selle konverentsi ainsa töötoa, ma olen aru saanud, siis kõige suurem eesmärk. Nii et hakkame siit ladusalt minema, kõigepealt esimese külalisena minu kaaslasena, kolleegina Martti Lung esitleb meile, mis meil olemas on, kes me oleme, kus me tuleme ja mille peale täna mõtlema võiksime hakata. Palun, Martti. Ja, tere hommikust minu poolt ka. Kõigepealt Mihkel Toomas jättis ennast tutvustamata väga mugavalt, et ma annan sulle selle võimaluse ikkagi praegu. No kui ma pean. Mihkel Toomas ma tõesti olen. Ma olen samuti Smithist nagu ka Martti. Olen tootomanik päästeoperatiivi meeskonnas, mis tähendab seda, et kõik, mis puudutab Päästeameti operatiivtööd, satub minu lauale, kõik need IT-lahendused, mida Päästeamet enda igapäevatöös just sündmuste lahendamise käigus kasutama peab, satub minu lauale ja see üks osa elanikkonna kaitses kindlasti on, sellepärast võib-olla mina olen ka täna üks hea inimene, keda siia kaasata. Kas nüüd oled rahul? Ja, nüüd olen rahul. Nüüd olen rahul, väga. Tegelikult meil on ka kaasas Merilin ja on kaasas sellepärast, et meil on hetkel veel lootus, et meil on veebis inimesi. Ja me tahaks väga, et veebis hakkaks ka inimesed kaasa mõtlema, kaasa rääkima, ehk me anname neile võimaluse Teamsis, moodustada grupid, teha seal seda sama töötuba, mida meie teeme siin neljakesi, kes ruumis on. Ja siis ka sealt loodame selle sisendi pärast tagasi saada. Merilin aitab meil kogu selle asja siin ilusti kokku panna, et toimiks. Ja nagu Mihkel Toomas ütles, mina olen Martti Smithis, äriteenuste valdkonna juht, ehk siis tegelen kõigega, mis puudutab IT-arendusi kõigi asutuste vaates, kelle jaoks me seda tegelikult pakume. Ja kas Smithi võiks ka tutvustada paari sõnaga, enamus teavad on ju. Aga ma jätkuvalt ei tea, kes veebis on, nii et igaks juhuks paari sõnaga, kuna siin nimekirjas oli ka erasektori esindajaid ja oli ka selliste asutuste esindajaid, kes ei pruugi teada. Ehk Smith on Siseministeeriumi IT-arenduskeskus. Täna oleme suurusjärgus 400 inimest. Sellest pooled umbes tegelevad sellega, et meil süsteemid oleks arendatud ja toimiks, ülejäänud pooled siis on vastavalt alates toest kuni platvormini. Ja teenuste ampla hästi suur, umbes 160 teenust, jälle tulles tagasi Ester raadiosidest kuni ohutusportaalini. Kõik erinevad variandid seal vahepeal. Nüüd, mis ma tegin selleks, et sissejuhatust teha, ma panin kokku paar slaidi, mille mõte on siis see, et proovime luua pildi, mis täna olemas on. Ja kuna minu jaoks elanikkonnakaitse ei ole selline teema, mida ma kohe nagu peast tean, siis ma tegelikult võtsin ette Päästeameti, küsisin neilt natuke abi. Ma näen, et siin vähemasti üks esindaja on olemas, küsisin, mis ei ole. Aga küsisin siis nende käest, et mis elanikkonnakaitse on ja sellele informatsioonile paasnevalt siis panin ka sinna süsteemid ja mõtted külge, mis meil on. Nii et hakkame otsast minema. Vaatame, mis täna olemas on ja kui me oleme selle olemasoleva üle vaadanud, siis meil on plaan hästi lihtne. Võtame pildikad, võtame tahvlid, jagame Teamsis gruppides, anname arutelu võimaluse ja meil on ainult üks küsimus. Me paneme pärast selle küsimuse siia ka, aga ainuke küsimus on see, et siis mis puudu on. Ehk kuidas meie saaks IT-ga täna veel teha elanikkonnakaitset paremaks, kuidas me saaks toetada, mis täna tundub, et üldse pildil ei ole. Aga sinna siis jõuame. Hakkame otsast pihta. Slaidid jagasin kategooriatesse täpselt nii, nagu ma Päästeameti käest selle teadmisi sain, millest elanikkonnakaitse koosneb. Kõigepealt päästetööd. Hakkame pihta sellest, et
päriselt päästetööde läbiviimiseks 2 kõige põhilisemat asja on siis esimesed 2 punkti. Meil on, võtame hästi lihtsalt, meil on päästeautodes tahvelarvutid, kus jookseb siis vastavalt süsteem enamuses veel MGIS, osades juba Nugis, mis on siis uuem versioon samast asjast. Aga mõte on sama, et ma näen oma sündmust, ma näen kaarti, ma näen, kuidas sinna pääseb, ma näen ressursside asukohti, ma näen sellega seotud informatsiooni. See on see oluline tükk, mis on sul selle sama ekipaasiga kaasas. Siis täiesti eraldi asi, korra juba jooksis enne jutust läbi ka Ester raadioside. Ehk siis kogu raadioside täna on SMIT-i teenus. Kõik kasutajad, seal hulgas päästjad, siis on see SMIT-i teenuse küljes. Ja see puudutab alati juhtumite lahendamist. Siis juhtumite andmestik ja andmestiku täiendamine. Ehk selle aja jooksul, kui nüüd juhtumit lahendatakse, siis kogume selle kohta andmeid selleks süsteemiks pävis ja need andmed on siis võimalik selle juhtumi jooksul, päästetöö jooksul sisestada. Ja siis üks erijuhtum tulekahjude puhul on OIS, kus me tegelikult oleme lahendanud IT-ga ära ka siis selle tulekahjude menetluse. Ehk see, mis toimub tagant järgi. Ja nüüd lisa sinna on kõik suuremad sündmused, mis on süsteemi nimega Sitrep, kõik staabid, õppused, mis me siin teinud oleme, suuremate sündmuste lahendamine. Sealhulgas ma saan aru, nädalavahetuse tormil oli kasutuses ja saime positiivset tagasisidet, et Sitrep töötas väga hästi. Ehk meil on üks keskkond, kus meil on situatsiooni ülevaatel lisaks tööülesanded, kaardivaated, lisad, kuni sinnamaani välja, et võimalus nüüd samu asukohapõhiseid sõnumeid saata vastavatesse asukohtadesse. Siis järgmine kategooria, demineerimine. Suures laastus sarnane, ehk siis meil on demineerimissündmused, meil on selle jaoks täpselt üks süsteem, nimega Demis, istub siin sulgudes ka ilusti ja oluline siis on see, et võib-olla siis päästetööst eripära siin on see, et Demises on ka sündmuste loomine ehk tegelikult need lõhkamised ja nende korraldamine on ka süsteemi osa ja seal hulgas kõigi sündmuste ajalugu, sündmuste informatsiooni täiendamine ja siis kogu sündmuste andmestiku hoidmine. Edasi, ohuteavitus. Tegelikult enamus sellest suhteliselt uus asi. Täna pigem kas arendusjärgus või siis värskelt kasutuses olev ehk kõigepealt on ole valmis mobiilirakendus, mis ma pean ääremärkusena ütlema, et ei ole SMIT-i tehtud otseselt. Sobran praegu mälus, kelle tehtud on. Mihkel äkki oskab mind aidata? Ma jään ka vastuse võlgu. Ma tean, et ma olen seda nendega isegi rääkinud korra, aga ma ei suuda praegu meenutada. Aga millegipärast ma tahaks kodukaitse öelda. Kodukaitse. Just, täpselt. Et kodukaitse on selle looja, aga üks keskkond on meiega liidestatud, on võimeline siis nendele, kellel on rakendus mobiili paigaldatud, saatma näiteks teavitusi ja jagama olulist informatsiooni. Siis on asukohapõhiste sõnumite saatmine ehk AKOS, mis on suhteliselt uus asi, tegemist koostööprojektiga, kus siis on MKM olnud eestveeta ja SMIT-i poolt tuleb pigem siis see sisend ja see olukorra informatsioon. Mõte hästi lihtne, et me saame ette anda piirkonna ja ükskõik, kes inimestest või kodanikest sinne piirkonda satub, siis ta saab sõnumi. Ehk kui mina astun õige mobiilimasti piirkonda, siis mina saan sõnumi, et siin on siis mingisugune vastav oht. Päris elus mina vist olen neid sõnumeid näinud siis, kui oli see Prügile tulekahju. Saaremaal see joogiveega oli juhtusin olema ja seal oli ka sõnum, jah, täitsa olemas. Tõsi, mina seal ei olnud. Ja Kreveksi õppuse ajal ma sain ka need sõnumid ise siin muga pool olles, et tõesti toimis. Ta on nagu ma ütlesin, see on koostööprojekt
SMIT-i poolt sisend, tegelikult me ise seda lahendust kui sellist ei halda, aga töötab kõigi mobiilioperatoritega, kui sa oled Eesti operaatorite võrgus, astud õigesse piirkonda sisse, siis sa selle sõnumi saad. Siis sireenide võrgustik. Ise sain pilti teha Kreveki õppuse ajal, ehk tegelikult meil on tänase seisuga on täiesti püsti 2 statsionaarset punkti Muugal ja see põhjus, miks me Muugast alustasime, oli loomulikult see õppus. Tegelikult on siin majade katusel valmidus olemas. Minu teada on jalad asjad olemas, aga tehnikat täna küljes ei ole, aga üsna kohe varsti on tulemas. Ja me oleme laienemas sireenide võrgustikuga niimoodi, et alustame Tallinn-Harjumaa puhtalt jälle suhteliselt pragmaatilistel põhjustel, ehk meil inimesed, kes asjaga tegelevad ja kellel on see teadmine peas mingil määral olemas, on siin. Ja loomulikult kodanike arv siin on suhteliselt suur. Ja siis laieneme üle Eesti, esialgne plaan 120 sireenipunkti kokku, circa 20 asulat on siis need, millele see kaetus sellega tekib. Ja mõte siis selles, et teavitada enne kõike neid inimesi, kes siis sellel ajal väljas tänapäeval hoovis liiguvad. Jälle tulles tagasi selle Kreveksi õppuse juurde, siis Muuga Aedlinna vahel jalutades oli väga eristuv sireen, et sai ikkagi aru, et midagi on teistmoodi, et ei ole see, et on keegi saeb puid või midagi muud, et isegi muruniitjast kostis ilusti üle, mis kõrval undes. Nii, ja tagasi SITREP-i juurde, ehk siis tegelikult ohuteavituse juhtimine on tehtud läbi SITREP-i. Nii see, et ma saan valida piirkonna, kuhu ma saadan sõnumeid, kui see, et ma saan valida piirkonna ja käivitada siis seda vastavat sireenisüsteemi. Nüüd veel teemasi, kus meil on asju isegi mitte arendusjärgus, vaid plaanimise järgus. Täna üht-teist tegelikult olemas ka, aga vabatahtlike vaates siis tõesti suuremad tööd on tegelikult hetkel plaanimisel, oleme analüüsi lõpetanud ja leiame viise, kuidas edasi minna. Aga tänane seis on siis lihtne, et meil on 3 põhifunktsionaalsust, on vabatahtlikuks saamine, on ressursside haldus, ehk siis need vahendid, mis vabatahtlikul kasutada on ja on kodukülastused eraldi funktsioonina tehtud. Ja tegelikult on Siseministeerium siis algatanud ja läbi viinud tänaseks juba analüüsi, mis tooks kokku kõik vabatahtlikud ühte portaali. Portaali nimeks oli Vapo esialgu pandud analüüsi tulemusena, aga mis ta päriselt saab, seda me täna ei tea. Aga mõte on selles, et olenemata sellest, kas oled abipolitseinik, oled sa vabatahtlik päästja või täidad mingit muud vabatahtlikku rolli, siis sul on üks portaal. Seal portaalis sa näed neid asju, mis on sinu vaates olulised, ehk siis kui mina olen vabatahtlik päästja, siis ma tegelikult näen päästega seotud teenuseid seal. Seal hulgas siis see vabatahtlikuks saamine, seal hulgas sisuliselt kõik võimalik suhtlus riigiga. Ja seal tõesti see funktsioonide nimekiri oli oluliselt pikem kui täna siin need 3 põhiasja on, mis meil realiseeritud on. Diskuteerime pärast, siis ma annan mikrofoni ka, et kõik inimesed, kes veebi teel on, siis nad kuulevad. Just. No nii, peaks veel üht-teist olema. Nüüd veel teemad, mis on suhteliselt uued, kuhu tegelikult SMIT panustab suhteliselt vähe, aga ma arvan, et võiksid olla olulised nagu tänase diskussiooni juures. Ehk kogu evakuatsioon, varjumine ja ma ei tea siin staapide ja üldse töökorralduseks. Et täna, mida SMIT pakub, on see, et meil on arvutitöökohad olenevalt vajadusest, siis meil on erineva sisulise konfiguratsiooniga arvutitöökohad alates sellest, et ma ei tea, mul tulevad välismaalased, kellel on vaja sõrmejälge õivata või biomeetriat õivata ja siis mingit dokumenti kontrollida või siis mul on vastavalt siin kohalikud, kelle puhul ma saan ainult dokumendi kontrolli teha nii edasi. Et igal juhul see, mida me täna pakume näiteks kas või evakueerimise kontekstis, on see, et väga hea, me toome kiirendatud korras teile arvutitöökohad kohale koos võrguühendusega ja siis kes iganes selle tööd koha peal korraldab, siis saab tegelikult seda kasutada.
Nüüd meil ei ole seal tehniliselt peal mingit erifunktsionaalsust, et meil on mingi erilahendus, erisüsteem, midagi, millega me päriselt, ma ei tea, kas või inimesed ära registreerime, midagi teeme, et kõik see läheb nagu nii-öelda standardsüsteemide raames. Ja jah, lisasin siia Sitrepi ka jälle juurde, sest see on igal juhul nagu kõigi selliste case'ide puhul see üks oluline töövahend, kus me neid lahendame ja kuidas me neid juhime. Nii. Aga üldises plaanis võtab see kokku, mis meil täna IT-s olemas on. Nüüd, kas selle olemasoleva sisu kohta on küsimusi kellegil? Tervist. Jaako Vernik, Päästeamet ja elanikkonnakaitse nõunik kriisiosakonnas. Et ma küll selle vabatahtlike portaali mõttes tekkis lihtsalt see mõte peas, et kuna ma ei ole küll Päästeameti vabatahtlik, ma olen vabatahtlik merepäästja. Ja minul on küll nagu R-tipis on lisaks Päästeameti kontole on ka politseikonto, ehk siis kelle alla vabatahtlik merepäästja kuulub. Et lihtsalt, et see üks väärtus kindlasti, millega saab igasugust asju toetada, on see, et on see niisugune ühtsus või üks portaal. Et võt, lihtsalt tahtsingi küsida, et kas R-tipiga kuidagi seotust on või mis seal erinevad seal vabatahtlike portaalis plaanis või kuidas see analüüs, et kas seda nagu käsitles ka või, et ma saan aru, et see on erinevate haldusalade infosüsteemid, aga riik on nagu üks ja väike, et mis mõtteid sealt nagu tekkis? Ma nüüd ei tea, kus selle vastusega alustada. See põhiline mõte ju kogu sellel portaalil ongi see, et mul on üks koht, üks värav, olles vabatahtlik, merepäästja jätsin enne mainimata, tõesti ka selline variant olemas, olles vabatahtlik, ma sisenen ühest kohast ja ma saan endale vajalikud teenustused kätte. Nüüd, kui natuke detaili minna, siis selle R-tipi liidestus kindlasti oli plaanis. Nüüd, mis teenus täpselt sellega seotud on, selle osas ma jään vastuse võlgu. Aga tõesti, liidestuse plaanis on, see mõte ongi see, et me tooks ühte kohta kokku just kogu riigi vaate, ehk kõik vabatahtlik tegevus ja pakkuda maksimaalselt teenuseid tegelikult ühest kohast. Olenemata sellest, mis infosüsteemid seal taga on see politsei, on see pääste, on see R-tip või on see midagi muud. Veel? Kas on saalis ka veel tekkinud küsimusi? Tundub, et selles osas hetkel rohkem küsimusi saalis ei ole. Aga töötuba. Aitäh, Marti. Töötuba osas siis nii palju, et saaliga on meil hea lihtne. Teid on täpselt umbes üheks grupiks kokku koguda ja saate kõik targemad mõtted üheskoos ära teha. Kõik teie, kes te olete meiega liitunud veebiteel, siis teile me oleme ka mõelnud ja teid ei ole unarusse jäetud, vaid kutsume kaasa aktiivselt kaasa mõtlema ja tegelikult peale selle kaasamõtlemise protsessi lõpus räägiksime omavahel taaskord läbi ja siis saaksime taaskord diskuteerida ja võib-olla üksteise vahel veel mõtteid põrgatada, mis teie grupis kohe välja ei tulnud või võib-olla juba ka tuli ja te olete selle juba ära vastanud. Natukene inspiratsiooni teile siia mis seni olemas olnud on, mis lahendused meil juba tegelikult olemas on, et millisi probleeme võib-olla ei pea ruttama lahendama, aga võib-olla peab neid paremaks tegema ja võib-olla mõni lahendus on lihtsalt enda aja ära elanud ja võib-olla peaks hoopis kinni panema, eks ole. Et kõik siuksed mõtted on need, mida te aktiivselt teha saate. Teie kõik, kes te workshopi lahenduse kaudu meid vaatamas olete, siis palun minge päevakava juurde ja päevakava all te näete meie infobloki all on selline detailide nupp. Sinna detailide nuppu peale vajutades te näete kenasti, kus on Teamsi link ja siis saate Teamsi keskkonnaga liituda. See on siis vajalik selle jaoks, et sealt me saame teid mugavalt gruppidesse jagada ja siis gruppides hakata juba vaikselt oma ette selle tööga minema. Ma saan aru, et meil on kuskil 20 minutit kuni 30 minutit arutamiseks, kus me saame siis aktiivselt kaasa mõelda. Meie siin toas muidugi saame koos kohalviibijatega kaasa arutada ja mõtteid põrgatada, aga hoiame ka kindlasti pilgu peal enda Teamsi ruumil, saate seal küsimusi küsida. Seega toetame teid, kui teil tekib mingi küsimusi või täpsustavaid küsimusi selle kohta, et kuidas üks või teine asi realiseeritud on.
kas äkki mingi asi tuleks üldse realiseerimata jätta. See pikk jutt räägitud. Nüüd üks oluline asi veel kõikidele teile, kes te veebi teel meiega liitunud olete, siis kui te avate endale Teamsi lingi, siis Teamsist te kuulete samamoodi audiot, nii et minu soovitus on see workshopi stream siis selleks ajaks kas kinni panna või vähemalt hääl maha võtta, sellepärast et üks on muidu siukse 15-sekundilise delay'ga ja teine on 5-sekundilise delay'ga, ühesõnaga teil läheb toas väga kirjuks. Seega mina sügavalt soovitan, pange see workshopi stream nii kauaks kinni ja te tegelikult Teamsi kaudu kuulete ka kõike seda, mis meil siin täna töötoas toimub. Ma loodan, et kui keegi hätta jääb, siis ta leiab kindlasti viisi, kuidas abi küsida ja Merilini saab vaadata siis, kas inimesed juba vaikselt jõuavad Teamsi ruumi ka või mitte, aga anname teile siis aega natukene atra seada ja sealt edasi liigume siis gruppidesse ka kenasti ära. Nii, aga meie hakkame siit saalist kindlasti minema. Kui te jõuate Teamsi gruppidesse ka, siis teiega me jagame kenasti jooksvalt ära, et väga-väga ootame ja tegelikult teie sisendit me väga tahaks natukene spikerdada, teeks meie töö oluliselt lihtsamaks, kui me teame täpselt, mida inimesed ootavad ja vajavad. Nii et tulge mõlge kaasa ja me jääme teid ootama ning hakkame siin saalis pihta ja siis umbes 20 minuti pärast te võite tõenäoliselt näha, et ma tursatan jälle mikrofoni ja ütlen paar sõna ja siis hakkame vaikselt võtma kokku seda, kuhu me jõudnud oleme. Aga liituge Teamsiga, jääme teid ootama ja me saalis hakkame siis pihta. Aitäh! Ma vahepeal segan ka, et anda teada kõigile nendele, kes meil video vahendusel endiselt meid jälgivad, et me töötoaga läheme liiguma natukene siin edasi, sellepärast et 20 minutit on küll täis saanud, mis ma lubasin, aga kuna internetis me ei ole pidanud ühtegi gruppi moodustama ja meil juttu jätkub ja meil on natukene siin võimalik omavahel mugavalt vestelda, siis täpselt see edasi toimubki. Et teie saate nii kaua lihtsalt melu nautida ja kahetseda seda, et seekord kohale ei tulnud, aga järgmine kord on siis seda rohkem põhjust kindlasti teil kohale tulla. Seega kuulake ja vaadake meid natukene veel ja siis me juba hiljem jõuame kokkuvõtete juurde ehk saate kuulata, mida tarka siin inimesed siis välja mõtlesid. Mulle tundub, et me selle vastasime saime. Olgu, tuleme siis tagasi eetrisse ka, et need inimesed, kes meil kõik on kaugel kodudes vaatamas mugavalt diivanist ja ei soostunud arvuti taha sööstma, et Teamsiga liituda, siis nemad ka kenasti saaksid nüüd lõpuks teada, mis me siin kõik ära rääkisime. Et Marti tegi ka mingid märkmeid, mina mugavalt kirjutasin ka kiiresti, väga segase käekirjaga, et ise pärast aru ei saaks kindlasti, mis me rääkisime, aga natukene ikkagi. Et võtame siis algusest peale vast. Kõige esimene asi, mis me hakkasime pihta, oligi info kättesaaduvus ja sealt tegelikult see geoinfo ja ka välja ronis, et tahaks teada igast asju, eks ole, alustades sellest, kus ma drooniga võin lennata, millal võin lennata ja millal ma kohe kindlasti võiks lennata, kuidas see informatsioon minuni jõuab. Aga tegelikult droon on ainult nii-öelda pealiskaudne küsimus. Seega seal oli ka, tahaks teada seda, et kus on tankla, kus on nii-öelda varjumispaik ja nii edasi, et info jagamise kanalid oli see suur probleem. Me oleme väga erinevad... Vist ei töötab. Me oleme väga erinevad süstematiseerinud, ma vaatan seda, kuidas me midagi kirja paneme, et tõesti see info jagamine on üks suur teema, kus väga palju asju kirja sai, alates sellest, mis on akosest täna puudu ja üle, et millal tulevad sõnumid, millal ei tule, mida me peaks muutma, kas ma pean saama kuskil oma kodu ja suvila piirkonda ette anda, et ma tahan saada selle Muuga sõnumeid alati olenemata sellest, kas ma olen Hispaanias või ma olen Muugal. Ja siit edasi rääkisime Sireeniteelist, rääkisime 1247 töökindlusest ja tegelikult rääkisime sellest, et meil on mingi satelliitside ja teavitamise võimalus, mida me minu teada Eestis ei kasuta, vähemasti tehniliselt. Ja tehniliselt seda ei kasuta ja ma tean, et ÜRO on see, kes peaks seda eest vedama, sellepärast, et ÜRO president hõikas välja, et kõik maailmas peavad selle saama,
mingiks aastaks ja nüüd vaesed ametnikud siis seal tegelevad sellega, et see ka nii juhtuks. Jõudu neile nendes rasketes pingutustes. Akose poole pealt panin veel märksõnalna kirja, et tegelikult meil on olemas valguse teavitus, meil on olemas lõppteavitus, aga see, et kui ma ohualast olen nüüd ohutult väljas, siis seda hetke ma tegelikult ei tea ja sellest tuntakse ka puudust. Et sihukene märgusõna veel sinna info juurde. Siis kriisivalmidus, ma näen, et on sul suur... Kriisivalmidus on üks, aga see jaguneb natukene nüüd siin erinevate punktide vahel laiali ka. Kõigepealt siia panin selle sama riigiga suhtlemise otsa, et meil on vaja kas ühte keskkonda või siis kohustust erinevatele keskkondadega riigiga suheldes anda ka informatsiooni, mis puudutab riske või kriisi. On see elukoht, on see sõiduk, on see lasteaed, on see kool, on see midagi muud. Ja et see info edastamine oleks nagu norm või et see oleks kohustus. Et ma päris, et koolil on kohustus, ma ei tea, e-koolis kuskil kirjeldada ära, et meie varjumiskoht on siin, meie riskid teadaolevad on sellised ja infot saab siit. Et see on kindlasti üks suur pool, mis IT puudutab. Ja kõik see, mis nad igast poole laiali tegelikult kokku koguvad, siis kodanikuna peab olema mul üks koht, kus ma saan kätte kõik minule kohalduvad riskid, ohupiirkonnad, milles ma parasjagu hetkel olen, et mul oleks võimalik ette tutvuda nende teadmistega ja käitumisjuhistega samamoodi, et kui need peaksid realiseeruma, siis ma olen nendest teadlik sellepärast, et ma võib-olla ei taipa minna kuhugi keemiaettevõtte kodulehele vaatama, kuidas see mind mõjutab, aga näiteks eesti.ee-s võiks minu elukoha järgi kohe ära öelda, eks ju, et sellisele elukohale on ka keemiarisk ja sellised on nende juhendid. Ja mulle kusjuures väga meeldis kaardirakenduse mõte, kuna ma ise ka, mulle kaardirakendused väga meeldivad, sealhulgas orienteerumine ja kõik muud sellised tegevused kaardiga, siis seesama, et mul on offline rakendus, mida ma tean, et ükskõik mis ajal ma lahti võtan, siis ma näen Eesti kaardi peal, mis on need olulised punktid, kus on minu varjumiskohad, kus ma saan kütust, kus on, ma ei tea, elektrivarustus tagatud, ehk ma saan raadiot laadida, kus ma saan selle või telefoni laadida, kus ma saan raadio jaoks patareisi ja nii edasi. Et tegelikult ju ikkagi, kui me päriselt räägime situatsioonist, kus elektrit ei ole, siis mul ongi see patareidega raadio teoorias ainuke variant. Absoluutselt. Aga kui sul tõesti mitte midagi ei ole, siis sa peaksid pöörduma kindlasti varjumispunkti, kus meil peaks siis olema tagatud mingised baasvajadused, mis on nii-öelda modernse inimese baasvajadused samamoodi seal hulgas andmeside. Aga seal juures me peaksime hakkama siis toetama ka kohalike omavalitsusi rakendustega, mida nad esiteks tahavad kasutada, milles nad näevad tõeliselt edu või mugavust, aga mis suudaks ikka omavahel suhelda, et kui me tõesti varjume erinevatesse kohtadesse, muretseme oma lähedaste pärast, võib-olla väga lähedaste pereliikmete laste pärast, et meil oleks võimalik teada saada ka, mis neist on saanud, sest nad ei pruugi meiega samasse kogunemispunkti kohe jõuda. Seega see on samamoodi üks osa, mis offline võimekuse justkui interneti kadumise puhul me peame tagama ja läbi mõtlema, kuidas need punktid omavahel siis suhtlema hakkavad ja seda infot edastama hakkavad. Ja mina võtsin kaasa 2 nagu konkreetset seda, ühe panin kirja siia, et see ole valmis asi vajab tegelikult tuge, et ei ole nii, et meil on ainult vabatahtlikkuse baasil see kõige parem keskkond, mis on. Et see kindlasti peab kuskile muutuma ja tegelikult teine mille võtsin kaasa oli Sitrep, mis on nagu minu isiklikus ampluaas rohkem sees, et ma päriselt tahaks, et see oleks kasutatav. Ja ma kindlasti Martiga räägin veel, et ole valmis võtame ka kaasa ja anname enda peadirektorile kaasa, et kui me lähme nüüd IT-majadega suhtlema, siis see tugi peaks tegelikult tulema kõigilt, et see jooksis meil korduvalt läbi, et tõepoolest ole valmis rakendus, mis Naiskodukaitse teinud on hetkel tõenäoliselt kõige parem infoallikas, mis on ta toimepidevuse tagab lihtsalt sellega, et on sinu mobiiltelefonis kogu aeg olemas ja ta ei vaja mobiilsele võrku, et toimida. Seega me ei peaks hakkama tegema uut asja. Mingi teatud kasutajaskond meil seal on, aga me saaksime kutsuda kodanikke üles aina rohkem seda kasutama. See oli võib-olla siis ole valmis äpi puhul kogu siku informatsioon. Jah, sinna informatsiooni võiks juurde tulla. Me peame üle vaatama, kuidas me saame neid ohuteavitusi seal kontrollida, kuidas me neid saata saaksime. Seal kas sa saad valida eelnevalt endale piirkonnad või ainult need piirkonnad, kus sa parasjagu oled või mitu piirkonda sa saad endale valida. Kui täpselt kõik siuksed asjad ja vajavad seal abi,
aga hetkel ta tõepoolest on meile nagu kõige kasutajasõbralikum, kõige rohkem informatsiooni pakkuv lahendus, mis meil olemas on. Jah, minu poolt üks teema siia juurde veel, vist ainuke asi, mis nagu kriisi ajal jäi IT-süsteemina kõlama, on see, et mul on vaja infot enda lähedaste kohta. Stiilis, kui mul laps on parasjagu koolis, mina olen tööl, ma lähen varjumiskohta ja nad sinna jõudnud ei ole ja mingil põhjusel, siis kust ma selle saan? Kas nad on kuskil mujal, kas on midagi, et see jäi nagu mulle siit kõrva? Ja tegelikult üsna viimase teemana jõudsime ka sinna, et andmete varundamine, tõepoolest meil on igasuguseid vägevaid digitaalseid lahendusi, me toodame digitaalseid lahendusi aina juurde, mingeid juhiseid, mingeid Exceli faile, tabeleid, kuidas neid kõiki täita, mida täita, mis olukorras. Aga kui meil pole enam elektrit ja me pole teadmisi, siis me peame mõtlema seda mitte ainult sellele, kuidas me omavahel saame üle arvutite neid andmeid mugavalt jagada, vaid ka seda, kuidas me saaksime ilma võrgutada kõike seda sama andmestikku ja teadmist, mis meil hetkel peas on, kasutada reaalselt ära. Oli sul veel? Ei, see oli viimane suur punkt, mis ma kirja panin. Ma arvan, et ülempunktid me tegelikult siin katsime ära. Ma tegin märkmeid veel, mul võin tõestada, mul on 2 lehte täis kirjutatud, et me ei lähe siin päris tühjade kätega ära ja see kohe kindlasti mitte ja me saame enda poolt võib-olla lubada seda, et meie majas me nendesse teemadesse kindlasti edasi vaatame ka, sest et see on ikkagi meile väga südamelähedane ja võib ka öelda, et kuna Päästeamet on meie nagunii suur partner, siis me saame siit koos edasi minna ja neid lahendusi hakata koos ka ajama ja lahendama. Mul on väga tore näha, et me tegelikult selle eluvaldkonnaga seotud inimesi just siin ka väga palju nägime, et meil on võib-olla nüüd paar sõbralikku kontakti nägu juures. Just. Ja kui ma alguses siin vaatasin, et meid on päriselt 4, siis ma natuke kartsin, et me ei sisusta seda arutelu ära, aga tegelikult super. Aitäh. Me jõudsime nii palju teemasi läbi käia ühest äärest teise, see arutelu, ma arvan, oli väga hea. Nii et kõik teie, kes te olete meiega veebi teel liitunud, aitäh teile ka kuulamast ja vähemalt nägite meie kukleid ja päid ja kirjutusi, aga nüüd te teate ka, mis nende taga oli. Meie rohkem ei ole aega kinni selle pärast, et uued inimesed soovivad juba saali saada ja tegelikult tore näha, et meie vestluse käigus jutt oli nii põnev, et tuli paar külalist meile juurde. Seega ajapikku jõuate teiega veebist siia majja. Selleks aastaks meie poolt kõik suur tänu. Mina olin Mihkel Toomas Välimäe ja minuga koos oli Martti Lung. Me täname ja pealt nägemiseni. Ja, just.